Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv pom li cov phooj ywg muaj ib txhia nyob hauv Facebook, nws thiab muaj tij laug Kaug Lis cov lus txiav ua dej ua npua. Tsis tas li ntawd thiab, yog leej twg tau ua lawm, kuv yog tub xov xwm nyob rau Yaj Sab ntawd na, kuv tsis zoo siab thiab. Thiab yog tias leej twg tau ua muaj tij laug Kaug Lis cov video coj lus txiav ua dej ua npua, mej thov mej muab tsom kiag na, thov mej tsom, tsis txhob ua ntxiv lawm. Zoo li peb tau saib soj ntsuam yim ua yim me to, thiab hnub no kuv tub xov xwm nyob Yaj Sab, Nyab Laj teb chaws kuv tsis zoo siab. Kuv lub npe hu Puaj no, yog nyob rau teb chaws Yaj Sab. Yog hais tias mej leej twg pom peb zaj video no thiab, thov mej tsis txhob ua ntxiv lawm, thiab kuv yuav soj ntsuam mej cov video thiab. Hais tias txawm tias kuv khav nyuj ua video tas, kuv twb saib cov phooj ywg hauv Facebook WeChat tid, mej thiab muab tij laug Kaug Lis, tij laug Kaug Lis. Ok, koj puas pom tus hluas nkauj pem? Pam kawg, zoo nkauj kawg yom. Ib tug hluas ntshaus tsam khawb ua ib teg paum xwb. Yog li ntawd cia kuv ua ntej na. Zaum twb yog koj ua ntej xwb, twb tsis zoo ua lawm. Ua li na, cia koj ua ntej. Yog li ntawd mus. Leej muam, koj lub paum puas tau tuaj plaub na? Kuv lub paum twb tuaj plaub lawm. Yog li koj puas kam muab peb saib na yom?